Bonjour mes élèves de tronc commun sciences internationales. Aujourd'hui on se retrouve dans cette vidéo pour faire une série d'exercices de la leçon la mole quantité de matière. Cette série contient 3 exercices. Voilà, on commence la correction du premier exercice. Voilà, ce exercice est sous la forme des questions du cours. Alors la première question c'est la quantité de matière apport unité, c'est-à-dire quelle est l'unité de la quantité de matière. بمعنى شنو هي الوحدة ديال كمية المادة. Le premier choix c'est le kilogramme, la mole, le gramme ou bien le litre. واش الوحدة ديال كمية المادة هي الكيلوغرام ولا هي المول ولا هي الجرام ولا هي اللتر. بالنسبة للكيلوغرام والجرام راهما unité ديال لا ماس واللتر unité ديال الفوليوم. alors شكون اللي بقى mol. alors la vraie réponse c'est la mole. D'accord. La deuxième question. La constante d'Avogadro notée Na représente ثابتة Avogadro كنرمزو ليها ب N majuscule A représente كتمثل ليا la quantité d'atomes d'ions ou de molécules dans un gramme d'échantillon, ou bien la quantité d'atomes d'ions ou de molécules dans une mole d'échantillon, ou bien la quantité d'atomes d'ions ou de molécules dans un kilogramme d'échantillon. Dernier choix, c'est la quantité d'atomes d'ions et de molécules dans un litre d'échantillon. يعني هاد constante d'Avogadro كتمثل ليا في هاد 4 ديال لي شوا، واش هي كمية ديال الذرات والايونات والجزيئات متواجدة في واحد غرام من هذيك المادة، ولا واحد مول من هذيك المادة، ولا واحد كيلوغرام من هذيك المادة، ولا واحد لتر من هذيك المادة. بطبيعة الحال لا كونستانت دافوغادرو كتمثل ليا وهي لا كونتيتي داتوم ديون او دو موليكول دون اون مول ديشانتيون. يعني واحد مول من واحد المادة كيكون فيها ان ا، يعني هذاك العدد ديال افوغادرو سوا ديال لي زاتوم سوا ديال لي زيون سوا ديال لي موليكول. اكزومبل دي زاتوم بحال الكربون بحال الازوت بحال الكلور، دي زيون بحال Cl- بحال Na+, et pour les molécules بحال H2O, la molécule d'eau. D'accord. Troisième phrase, c'est dans une mole d'atome du carbone il y a، يعني في مول واحد من ذرات الكربون شحال يكون 6,202 10 puissance 3 atomes de carbone, ou bien 6,02 10 puissance 21 atomes de carbone, ou bien 6,02 10 puissance moins 21 atomes de carbone, ou bien 6,02 10 puissance 23 atomes de carbone. Alors là, je fais la question précédente, bien la phrase précédente. On a Na Avogadro, d'accord, c'est le nombre d'atomes dans une mole d'échantillon, d'accord. On a une mole. Alors le nombre d'atomes est comme le nombre d'Avogadro. C'est clair, puisque on a une mole d'atomes de carbone. Alors le nombre d'atomes de carbone, c'est le nombre d'Avogadro. On a le nombre d'Avogadro, le cours. C'est 6,02 10 puissance moins 23. D'accord. C'est 6,02 10 puissance 23 atomes de carbone. La quatrième phrase. La relation permettant de déterminer la quantité de matière petite n d'atomes dans un échantillon connaissant le nombre d'atomes n et la valeur de la constante d'Avogadro Na. يعني d'une autre façon بغاو العلاقة اللي كتربط ليا بين n صغيرة و n كبيرة و n Avogadro, constante d'Avogadro, c'est-à-dire la quantité de matière petite n, le nombre d'atomes grand N et la constante d'Avogadro Na. La relation qui lie entre ces trois nombres, ces trois lettres. La première relation, c'est petit n est égal à Na sur n. Deuxième relation, petit n est égal à Na fois grand N.
et la troisième petit n est égal à n1 moins n. La dernière, petit n est égal à grand N sur n1. Alors on va raisonner sur les unités pour trouver la relation, la vraie relation, bien la relation correcte. D'accord? Alors l'unité de la quantité de matière n est le mol. C'est clair? Le nombre d'atomes, il n'y a pas d'unité. D'accord? Pas d'unité. Pourquoi? C'est un nombre وعدد ديال الذرات. هذا الذرات ما عندوش واحد الوحده. بقات لا كونستونط دافوغادرو ان كونستونط دافوغادرو كنعرفوا انها كتساوي لنا 0.02 في 10 أس 23 مول موان 1 مفهوم؟ الو نشوفوا هاد الغولاسيون هادي. فهاد الكوتي هادي كاين عندي ان يعني كاين المول، لوطخ كوتي كاين المول موان 1 على واحد يعني المول موان 1. ميمكنش يكون المول يساوي لي المول موان 1. هادي خطأ. دو ميم فهادي هنا المول هنا مول موان 1 خطأ. هنا المول هنا المول موان 1 خطأ. هنا المول هنا 1 sur مول موان 1 باش نقلبها تعطيني المول. الوغ المول est égal المول. أو لا غولاسيون صحيحة هي لا ديرنيير غولاسيون. داكوغ؟ هنايا الغولاسيون اللي كطلع هنايا لو شوا ديال هاد لا ريبونس اش كطلع ليا هادي هنايا معرفتش علاش. Alors la cinquième phrase, la masse molaire atomique s'exprime en la masse molaire d'après le nom كتلة المونية. كتلة المولية يعني كتلة على كمية المادة. كتلة المولية سي كلير. لو نون لونيتي ديالها الوحدة ديالها واش الجرام ولا المول على الجرام ولا الجرام على المول ولا الجرام في المول. عندي 3 شوا 4 شوا هنايا. داكوغ؟ هادي راه ديجا إليميني حيت سي لونيتي دو لا ماس. بقى لي هاد لي دو لي 3 ديرنيي اللي فيهم ديسكوسيون. هنا مول غرام موان 1 هنا غرام مول موان 1 غرام مول. قلت لكم لا ماس مولير سي لا ماس سور لو مول c'est-à-dire m sur petit n. l'unité ديال m سي غرام. داكوغ؟ يعني بقات لي هاد الجوجات. لكن سور n يعني سور لو مول يعني مول موان 1 يعني غولاسيون صحيحة هي غرام مول موان 1. Voilà. Alors, la sixième phrase. La masse petit m. La masse petit m d'un échantillon. Un échantillon, soit des atomes, soit des ions, soit des molécules. D'accord? Sa quantité de matière petit n et sa masse molaire grand M sont reliés par la relation. Il y a la relation qui lie entre petit m, la masse de l'échantillon, et petit n, la quantité de matière, et grand M, la masse molaire. D'accord? La première relation, petit n est égal à grand M sur petit m. Deuxième relation, petit n est égal à grand M fois petit m. La troisième, c'est petit n est égal à petit m sur grand M. La dernière relation, petit n est égal à grand M plus petit m. Alors de même manière, toujours on va raisonner par les unités, d'accord? On va utiliser les unités pour trouver la relation, la vraie relation, d'accord? Alors l'unité de la masse, c'est le gramme, quantité de matière, c'est la mole, et la masse molaire, c'est gramme par mole. Alors, ici on a la mole. Grand M, c'est gramme par mole, et ici, le gramme. On va simplifier par le gramme. Alors ici, dans cette côté, on a l'unité, c'est le mol, la mole. Et l'autre côté, la mole moins 1. Alors la relation n'est pas juste. Dans la deuxième relation, ici on a la mole. Ici, gramme par mole fois gramme. L'unité totale ici, c'est gramme au carré par mole. Fausse. Petit n égal à petit m sur grand M. Ici on a le gramme. Ici gramme par mole. On va simplifier par le gramme. On obtient l'unité de petit n, c'est-à-dire on a le mol, on a le mol. Il y a une relation صحيحة هي هذه. d'accord? كي علاش نمشيو للاخرى حيت لقينا غولاسيون صحيحة ديالها. سي كلير؟ هكا كنديرو باش كيعطيك ديما سوا دي زيكزيرسيس سوا دي كونترول باش كيعطيك لي غولاسيون بحال هكا. كتبتي تفكر بالوحدات، كتقلب الوحده ديال كل حاجه، كتحاول
تلقى اون غولاسيون بيناتهم باش كتلقى العلاقه الصحيحه. داكوغ. Alors la dernière phrase, la masse molaire grand M du glucose de formule brute C6H12O6 est égale à, بغينا نعرفوا la masse molaire moléculaire. اللي شفنا قبيله كنا شفنا كل اتوم عندها ماس مولار تتسمى لا ماس مولار اتوميك. ملي كتشوفوا هنايا كل اتوم عندها ماس مولار ديالها. مي باش كنكون عندي اون موليكول اللي هي اسوسياسيون دونسومبل دي اتوم، يعني تكون مجموعه من لي اتوم لاصقين مع بعضياتهم، الوغ كنتكلم على لا ماس مولار موليكولير. داكوغ. كنتكلم على لا ماس مولار موليكولير، كتله موليه ديال الجزيئه ديالي. الموليكول اللي عندي سي غلوكوز اللي هي C6H12O6، يعني هاد لا موليكول contient 6 atomes de carbone, 2 atomes d'hydrogène et 6 atomes de oxygène. D'accord. Alors باش نلقى لا ماس مولار موليكولير عندي كل اتوم كنشوف لو نومبر ديالها، كنضرب هذاك لو نومبر ديال شاك اتوم في لا ماس مولار اتوميك ديال ديك الاتوم. داكوغ. Alors عندنا 4 expressions. La première c'est grand M, c'est-à-dire la masse molaire ديال glucose, c'est MC, c'est la masse molaire de l'atome de carbone, plus 6 fois la masse molaire d'oxygène, plus 12 fois la masse molaire d'oxygène. أنا باينة من الكتابة ماشي هي. فهم؟ Alors on a la deuxième expression, c'est grand M est égal à MC plus MH plus MO. هنا بحال عندي موليكول كتكون غير من الكربون واحد ومن هيدروجين واحد ومن اكسجين واحد. واش انا عندي كربون واحد واكسجين واحد وهيدروجين واحد؟ لا، عندي 6 ديال الكربون 12 ديال الهيدروجين و6 ديال الاكسجين، يعني هاد العلاقه غلط. هنا لا تروازيام اكسبرسيون عندي لا ماس مولير ديال الجلوكوز، عندنا M ديال 6C بلس M ديال 12H بلس M دو 6CO. هنا ما عمرني قريت ان عندي لا ماس مولير ديال 6C، عمرنا شفنا هاد الغولاسيون. كتكون بحال هكا ماس مولير اتوميك كتكون M ديال C M ديال H M ديال O M ديال Cl M ديال N M ديال Br على حسب. ميكونش عندي C M ديال 6C كايناش هادي. داكوغ. ردوا البال النوطاسيون هادي حيت لا بلوبار من لي زيليف كيدير هاد لو توب ديال لي زيرور في لي زيكزامان، انه باش كيجي يحسب لا ماس مولير موليكولار كيدير هاد لي فوت اللي شفنا هاد لي 3 اكسبرسيون. لا ديرنيير اكسبرسيون هي الصحيحه حيت هي اللي بقات. الوغ توجور كنشد لو نومبر ديال لي زاتوم اللي عندي كنضربو في لا ماس مولير اتوميك ديال ديك لاطوم. هنا عندي 6 ديال لي زاتوم دو كربون، غنحط 6 وغنضربها في لا ماس مولير اتوميك ديال الكربون بلس 12 دي 12 اتوم d'hydrogène غنضربها 12 غنضربها في لا ماس مولير ديال الهيدروجين بلس 6 فوا لا ماس مولير ديال الاكسجين. داكوغ. الوغ هادي هي الريلاسيون باش كنلقى لا ماس مولير moléculaire. Alors on va faire dans cette vidéo l'exercice numéro 2. Voilà, on va lire l'énoncé de l'exercice. On dispose de 8,07 fois 10 à la puissance 21 atomes de cuivre. Les données, la masse molaire de cuivre, c'est 63,5 grammes par mol, et la constante d'Avogadro, 6,02 fois 10 à la puissance 23 mol moins 1. La première question, exprimer et calculer la quantité de matière présente dans l'échantillon. La deuxième question, exprimer et calculer la masse de l'échantillon. Alors, regarde l'exercice ديالي شنو عندي. On dispose de 8,07 fois 10 à la puissance 21 atomes de cuivre. يعني شنو عطاني هنايا؟ عطاني grand N. عطاني le nombre, d'accord, عطاني le nombre d'atomes de cuivre اللي كاين عندي في هذاك l'échantillon. يعني عطاني هنا grand N، هذه هي N majuscule. فهم؟ في لي دوني عطاني لا ماس مولار اتوميك الكويفر
اللي هي 63.5 غرام بار مول، يعني من لونيتي غتعرفها بانها لا ماس مولار. و عطاني لا كونستونط دافوغادرو اللي معروفه هي ان ا، كتكون لونيتي ديالها مول موان 1. الوغ لا بروميير كيسيون قال لك عطي التعبير ومن بعد حسب لا كونتيتي دو ماتيير بريزونت دون ليشانتيون. الوغ هنا شنو عندي؟ انا عندي غران ان وعندي ام كبيره وعندي ان ا. خصني نلقى بوتيت ان. هنا la première question demande de trouver la quantité de matière. La quantité de matière كنوطيها petit n. alors شنو هي الريلاسيون اللي كاينه petit n بين هاد لي 3 بارامتر اللي عندي انا في هاد l'exercice. alors on commence la résolution. alors la quantité de matière de cuivre présente dans l'échantillon عندي هاد les deux données اللي غنستعملهم. عندي le nombre d'atomes de cuivre et la constante d'Avogadro. الله شفنا حنا في l'exercice numéro 1 اللي ما شافوش يشوف الفيديو اللي قبل l'exercice numéro 1. شفنا une relation qui relie entre petit n et grand n et na. c'est la suivante, d'accord? alors n du cuivre, la quantité de matière de cuivre est égale à le nombre d'atomes du cuivre, c'est-à-dire grand n, sur na, la constante d'Avogadro. c'est clair? alors n كبيرة ها هي كتبس افوغادرو ها هي. il suffit de faire une application numérique. voilà, fois 10 à la puissance 21 sur 6,02 10 puissance 23. voilà, l'expression est dit et on va calculer la quantité de matière. on trouve que la quantité de matière de cuivre trouvée dans l'échantillon c'est 1,34 fois 10 à la puissance moins 2 mol. N'oubliez pas les unités s'il vous plaît. toujours mettre les unités devant les chiffres باش تعرف داك النومبر شنو هو اش كيعني. ما كانش المول هنا ما نعرفش انا شنو هادشي. خصني ضروري تكون المول باش اون فوا نشوف هذا نعرف هادي راه كونتيتي دو ماتيير. داكور. la deuxième question demande de trouver la masse de l'échantillon, يعني الكتله ديال ديك العينه ديالي. alors شنو عندي في لي دوني؟ عندي دابا زادت عندي اون اوتر دوني هي لا ماس en fait la quantité de matière. زادت عندي la quantité de matière وانا عندي la masse molaire في لي دوني ديال الكويفر. عندي grand N وعندي NA. grand N و NA خدمت بهم في هاد لا بروميير كيسيون. الو خصني نستعمل شي حاجه اخرى باش نلقى لا ماس. خصني نلقى اون ريلاسيون اللي كتربط ليا بين petit n و petit m و grand m اللي هي هادي. puisque عندي n la quantité de matière ديال الكويفر وعندي لا ماس مولير ديال الكويفر، انا خصني لا ماس. يعني انا كنعرف ان n ديال الكويفر هي petit m sur grand m. الريلاسيون هادي دائما كنحط الريلاسيون على حسب لي دوني اللي عندي. مفهوم؟ كنقلب كنحط لي دوني قدامي وكنشوف شنو هي العلاقه اللي كتربط ليا بين هذوك دوك المعطيات اللي عندي والمجهول اللي عندي اللي باغا لا كيسيون. سي كلير. دابا عندي ان سي او هي ام ديال سي او سور ام كبيره ديال سي او. انا علاش كنقلب على لا ماس دو ليشانتيون اللي هي بوتيت ام اللي هي هادي هي. الوغ من الريلاسيون غنلقاو ان بوتيت ام اش كتساوي ليا هي ان ديال سي او فوا غران ام، يعني هي كميه الماده ديال النحاس فوا لا ماس مولار اللي هي كتله الموليه ديال النحاس. غادي ندير اون ابليكاسيون نيميريك تطبيق عددي. عندي ان ديال الكويفر هي لقيتها في لا كيسيون بريسيدونت اللي هي 1,34 fois 10 la puissance moins 2 و ام ديال سي عندي في لي دوني اللي هي 63,5. et on trouve finalement la masse de l'échantillon ديال الكويفر ديالي اللي هي 0,85 غرام. يعني هاد ليشانتيون ديالي الكتله ديالو هي 0,85 غرام. الا رديتو البال شوف غير 0,85 غرام شحال فيها من اتوم؟ 8.01 + 21 اتوم دو كويفر، هي واحد العدد كبير بزاف. on va faire la correction de l'exercice numéro 3 de la série. voilà l'exercice numéro 3. un échantillon, d'accord, de butane gazeux de la température ambiante de masse 1,5
de formule brute C4H10. On a des données. La masse molaire du carbone, c'est 12 grammes par mol. Et la masse molaire atomique d'hydrogène est égale à 1 gramme par mol. La première question, exprimer et calculer la masse molaire du butane. Mais la masse molaire du butane. On a les masses molaires atomiques de chaque atome. On a la masse molaire du butane, c'est-à-dire la masse molaire moléculaire. C'est clair? La deuxième question, exprimer et calculer la quantité de matière présente dans l'échantillon. يعني يعطي التعبير وحسب كمية المادة اللي كاينة في هذا l'échantillon اللي هو اشنا هو اللي هو البيوتان. الموليكول ديال البيوتان تكون غاز، عبارة عن غاز. الوغ لا ماس ديال هذا الغاز هذا اللي هي 1.5 غرام. يعني شنو من المعطيات عاوتاني ديال التمرين؟ عندي لا ماس ديال البيوتان ديال ليشونتيون ديالي اللي هي 1.5 غرام، هي بوتيت ام صغيره، وعطيني غران ام لي ماس مولير اتوميك ديال كل اتوم، بيسكو هاد البيوتان كيتكون من 4 ديال لي زاتوم ديال الكربون دي زاتوم d'hydrogène. D'accord? Alors on commence la correction. La première question, la masse molaire du butane, c'est-à-dire la masse molaire moléculaire. On a شفنا في l'exercice numéro 1 أن la masse molaire moléculaire كتكتب على هذا الشكل. La masse molaire ديال الموليكول هي 4 في هذا لو كا هذا، هي 4 في la masse molaire ديال الكربون بلس 10 في la masse molaire ديال الهيدروجين. سي كلير؟ دائما كنشد داك لو نومبر ديال لي زاتوم كنضربو في la masse molaire ديال هذاك la masse molaire atomique ديال داك لو نومبر. داكور؟ عندي في لي دوني ام ديال سي وعندي ام ديال اش. فوالا 4 fois 12 plus 10 fois 1. Voilà, on trouve finalement la masse moléculaire de la molécule du butane, c'est 58 grammes par mol. Grammes par mol. Les unités, toujours les unités. Grammes par mol, bien gramme mol moins 1, c'est la même chose. Soit des grammes à la mol ou des grammes في المول وسناقص واحد. بحال بحال. D'accord? Voilà, la deuxième question. La quantité de matière présente dans l'échantillon. دابا بغينا نعرفوا كمية المادة المتواجدة في تلك العينة. كمية المادة باش كنرمزوا لها ب n صغيرة. دابا عندي n صغيرة وفي لي دوني في ليكزيرسيس عطاني بوتيت ام، عطاني الكتلة m صغيرة، وفي لا كيسيون 1 لقيت m كبيرة. داكوغ؟ يعني نستعمل هاد العلاقة هادي. هما لي دوني اللي عندي m صغيرة وعندي m كبيرة. نستعمل هاد العلاقة ان n صغيرة هي كمية المادة la quantité de matière ديال l'atome du butane est égal à petit m de l'atome du butane sur grand M. D'accord? Petit m هي هادي عندي 1.5 غرام و grand m هي 58 غرام par mol. غادي ندير نعوض هنايا تعطيني 1.5 sur 58. غادي نلقاو في الاخر la quantité de matière ديال la molécule du butane trouvée dans l'échantillon. Il y a 2,6 fois 10 à la puissance moins 2 mol. D'accord? 2,6 10 puissance moins 2 mol. C'est clair? Bah, merci pour votre attention et au revoir.